Lo que escuchabas son unos truenos. El segundo sonido era un pájaro. Este es el sonido de una persona tocando la puerta. Este es el sonido de un perro ladrando. Ahora escuchas a una patrulla. Y por último, escuchábamos a una persona tosiendo. Espero que te haya gustado este video y recuerda poner atención a tu alrededor para saber qué más escuchas. Adiós.